Tate respect di thaka NSP World 25 Service Jubilee Program founders, most respected Deputy Commissioner Tuensang and his colleagues, respected Sri P. Younger, Wadi Mandal President, 53 AC Tuensang Sadar 1, respected Pastor Dinimia Baptist Church, 15 more President Brother Giman, 15 Council Chairman khan kiman jon aise, aru delegates khan kiman jon ahibo parise, apna khan sob logote, I, on behalf of NSP World Unit, Jubilee Committee, Planning Committee aru Festival Committee aru apna khan side para apna khan sob logote kiba kotha janai di ase. Most welcome kuri janai di ase. Aji ami khan program te ama khan Honorable Minister Sri Pishangba thakise, hoile bi tai important kam thaka para aji ami khan program te ahibo para nai, hoile bi tai aha nisina ama khan party president 57, 53 Tuensang Sadar 1 president pathai dise, tai aha nam para ama khan sob to office bearer aru ama khan committee khan sob planning committee khan milai kena ami khan sob para tai logote most welcome kuri di ase. Etia time para loi kena etu monolith stone inaugurate kuribole ama khan Dinimia Baptist Church pastor logote time di ase. Praise the Lord. Moi aji dikhi ase representative unveil nokura de, moi Bible ekta puri dibo, aru moi sob milai na prarthana kuri na etu dedicate kuri dibo de. Joshua chapter 4, verse 4 following puri dibo. Then Joshua called the 12 men whom he had appointed from the son of Israel, one man from each tribe. And Joshua said to them, "Cross over again to the ark of the Lord your God into the midst of Jordan, and each of you take up a stone of his shoulder, according to the number of the tribes of the sons of Israel, so that it may be a sign among you when your children ask later, 'What do these stones mean to you?' Then you shall say to them that the waters of the Jordan were cut off before the ark of the covenant of the Lord. When it crossed the Jordan, the waters of Jordan were cut off, so these stones shall become a memorial for Israel forever." Manu kiman manu, mohan la bacha hobi kiman pathor te dikha de, mohan ite alag alag tribe, Israel khan bi dikha nishina. Etu Isor laga naam te enika unity pare de, enika unity hobo pare de, koina dikhibole para laga hobole dibi koina, mohan sob milai na prarthana kuri dibo de, aru moi last amen kuribo. Shall we all pray? Hallelujah, praise the Lord. Manu kiman ase, kon kon apni ke jaise, etu wala naam tu ki mohan ke aru yate leaders khan ase, iman manu ase, apni para he botu aru aji din apni iman bhal gift diya to, mohan sob khushi. Aru etu apni laga faithfulness, apni laga grace, apni laga mercy laga naam te, etu Word, the Son and the Holy Spirit, I dedicate this stone for the glory of God. Amen. Etia NSP 25 Service Jubilee Program, monolith stone inaugurate kuribole ama khan special guest logote time di ase. On behalf of the Sri P. Kashangba, Cham, Honorable Minister, Housing and Mechanical Engineering, Government of Nagaland, I say, on behalf of the Sri P. Kashangba, Cham, Honorable Minister, Housing and Mechanical Engineering, Government of Nagaland, I, Sri P. Younger Cham, President Mandal, 53 AC Assembly Constituency, Tuensang Sadar 1, I unveil this Silver Jubilee monolith stone at NSD sector in the name of Father, Son, and Holy Spirit. NSD Ward, stop the strife. Feeling its touch, silver and bright. Waters and Teachings ran down. Here we taste songs of love and peace. In the air they raise. Oh, we celebrate in Jubilee divine as we celebrate God's faithfulness. Shiva Shambho Bajang, your presence shine. Thank you for your blessings of your presence. God's blessings fall like this soothing rain, washing our sorrows, healing our pain. This day to Him joy songs sing, all faithful ones lead, celebration ring. Love surround us like the endless tide. This Jubilee day, grace is our guide. Our years journey on this open sea. In His holy space, we are free. Oh, we celebrate in Jubilee divine as we celebrate God's faithfulness. Shiva Shambho Bajang, your presence shine. Thank you for your blessings of your presence. Apni khan sob ke good morning. Moi la naam Yangpung Kelap ase, aro moi lote boina thaka toh moi la co-compere Miss Nasan Kantam, aro aji la Grand Silver Jubilee Celebration la program te moi jun pra etu program toh lead kuri jabo de koina etu janai di ase. Loi jabole la program toh moi moikhan sob nimite moi read out kuri dibo. NST World Tuensang Nagaland, 25th years Silver Jubilee, 2000 to 2025, date 12th August 2025, time etia kina thakibo di jabo, venue NST World Community Hall, special guest Shri P Bashangmung Bajang, Honorable Minister, Housing and Mechanical Engineer. To aji loi jabole la program tu ena thakibo. Invocation and moment of silence. Shri Sebong Chang, Home Evangelist, Sangtam Baptist Lithro, Tuensang Town. Welcome address, Shri D Likhamse Sangtam, Ward Chairman. Declaration and presentation. Special guest followed by our Jubilee convener. Special number in charge, Srimati Sumo Akhang. Speech by our special guest. Spare time thakibo. And aro etu la short speeches thakibo, followed the short speeches, they are as follows. Srimati Dithrongla Tongbi Rutsa, NCS Deputy Commissioner Tuensang, Shri W Akhang Chang, President Tuensang Town All Ward Union, Shri K Alipa Sangtam, President United Sangtam Likham Pamchi, Shri N Ajong, President Jongpo Citizen Union, Tuensang Village. Etu piche te, we'll have a brief history of NST Ward by our Shri H Sadam, Convener, History Committee, followed by Jubilee Message, Shri Sentilo Kajanse, Pastor, Tenyimei Church, Tuensang, and at last we'll have a benediction from Srimati Abokla. Kiman jon ahibo parise, apni khan sob ke thanks. May God continue to bless you all and let this Jubilee program be a blessing upon every beautiful souls out here. To start off with our Silver Jubilee celebrations, we have lined up the order of the programs that is to be conducted for our service. And now we shall proceed the program by having invocation and moment of silence, Shri Sibong Chang, Home Evangelist, Sangtam Baptist Lithro, Tuensang Town. Te tai respect kuri thaka, aman NST Ward Tuensang Town Silver Jubilee program te comperes pra loina, ere aman guest of honor ahibole para nai, hoilebi dangor sir pra loina, leaders khan, aro biswas khan, kiman jon dur aro usor pra aji yate program te samil kurina ase, sob manu ke aru respect kura laga kotha janai di ase. Moi prarthana naloa agote ekta kotha sob manu ke remind kuri ase. Aman program te nai dia comperes pra koa nishina invocation aro departed soul nimite moi etu duita part lobole apni khan opor te khara kuri ase. Moi Bible ekta puribo, etu Bible pura pasote ami khan sob manu eki logote khara kuribo aro khara kurina silent prayer. Kiman jon 25 years majo te etu NST ward pra mori kena ase, tai khan atma nimite shanti mangi di kena, aman eki logote khara kurina, matha niche kurina, aman bow down kurina, aman Isor logote tai khan atma nimite shanti mangi di kena silent prayer ekta lobo. Hoile bi etu naloa agote ami sob laga naam pra moi Bible ekta ena puri ase, New Testament te, Notun Niyom te. Ketia aman First Thessalonians chapter 5 verse 18 te sabo, yate eneka koina ase. Aro sob homoi te dhanyabad dibi, kile mane Jisu Krista te apuni khan nimite etu Isor ichha ase. Etu Isor laga kotha ase. Ami koa nishina, etia eki logote aman khara kuribo. Aro matha niche kuri kena aman silent prayer loi. Moi sob laga naam te moi prarthana kuri ase. Let me pray. Hodai ami khan ke morom kuri thaka Prabhu Jisu, etu din bhal nimite, etu homoi nimite, aro ami, amen. Sob manu. Program, we have welcome address to be delivered by Shri D. Likamse Sangtam, Ward Chairman. A very good morning to all the people around here. Respected 25th NST World Silver Jubilee Program comperes, most respected our special guest, my respect goes to the Deputy Commissioner Tuensang and to all the dignitaries and all the distinguished guests, ladies and gentlemen. On this historic day, as we celebrate this Silver Jubilee of NST World, I, on behalf of the Union, it is my great honor and privilege to extend a warm welcome to you all on this special occasion. First and foremost, to the august gathering, I regret to inform once again that our special guest for this event, Shri P. Pashang Mungba Chang, Honorable Minister, Housing and Mechanical Engineering, Government of Nagaland, is unable to be with us today due to some unseen circumstances. However, we are deeply honored to welcome our special guest, Shri P. Yangarjang, BJP Mandal President, 53 AC Tuensang Sadawan, as our special guest for this event on behalf of our Honorable Minister. Thank you very much, sir, for your consent and gracing this momentous occasion. And also a warm welcome to all the companions of our special guests, the party leaders, and to all the distinguished guests. And with immense pleasure, we are honored to welcome our Deputy Commissioner Tuensang, the President United Sangtam Likham Pomchi, the President Chongbu Citizens Union, the President All Ward Union Tuensang Town, Pastor Tenyimi Baptist Church, Home Evangelist Sangtam Baptist Youth Tuensang Town, and to all my ward chairmen and leaders from different organizations. And it is also my pleasure to extend a warm welcome to all the special invitees and to all present here today. I extend my warm and heartfelt Jubilee greetings to each and every one of you. We are really honored by your presence, and we hope today it will be a pleasant and memorable day for all of us. As we celebrate this Silver Jubilee of NST World, which was started way back in the year 2000, it's not just a year counting for us, but it's a testimony to enduring love, commitment, and sacrifice. Now it's time to connect, reflect, and celebrate the journey that our past leaders have undertaken. Therefore, I want to extend my deepest gratitude to all the former leaders who dedicated their time and effort to uplift this NST World. And finally, not forgetting, I want to extend my special thank you to the planning committee, the history committee, the union leaders, and to all the volunteers who contributed their valuable time in celebrating this Jubilee. And I also want to give a big shout out to Mr. and Mrs. S.Y. Sangli Chang for their generous contribution of rupees 50,000 for this celebration. And a sincere thank you to all the individuals and family who contributed financially materially, physically for this celebration. I must say this program is successful because of you all. And finally, to all present here, your participation means a great deal for us, and I hope it will be a very fruitful for us today. And lastly, once again, a warm welcome to you all, and hope and looking forward to a great and fulfilling day ahead. Thank you. Declaration and presentations. We now will have declarations that is to be handed over by our special guest, Shri B Yangar, BJP Mandal President, 53 AC Sadar 1, followed by presentation by our convener. I likely request Sir Yangar to take time first, followed by Sir Sarangse, convener. On behalf of Shri Deepak Sharma, Honorable Minister, Housing and Mechanical Engineering, Government of Nagaland, I, Shri B R Chang, Mandal President 53 AC, Tuensang Sadar 1. On this day, 12 August 2025, I release this NST World Silver Jubilee Souvenir Open in the name of our Almighty God. Tar logo ama khan eku dibole nai, hoile bi, tar bi hitu lagai kena ki ki kam kuribole sab te save kuri berai de koi kena ama khan part pra etu ekta lagai dise. Aro etu tar kot kot bera time te etu chati etu loi kena napara jaga te hoile bi etu lagai kena jabole dibole etu ekta spare etu di ase. Aro etu tar khan kot kot ja time te rasta te etu tok pai time te etu khan rasta khuli kena jabole dibole etu khan tar khan lobo, tar lobo, eta tao ekta tar lobo. Tuensang tar lobo ekbar yate ahi kore janai dise. Now, we move to the next. We have a special number to serenade us. Program number 4, special number, Srimati Sumo Akhang in charge. Thank you for filling the events with your melodious song. It has blessed our ears with your voice. As per the program, we now move on the fifth order, that is speech by our honorable special guest, Shri B Yanger, BJP Mandal President, 53 AC Sadar 1. Programs compere, Mr. Yongmung Chang and Miss Nasan Dandang. Sob ke good morning. Sob ke Jubilee salam janai di ase. Aji laga din dangor din ase. Minister yate P Pashamamba, Honorable Minister, tai chief guest thakise. Tai bishi ahibole mon thakise. Hoile bi apuni khan sob jani ase, Nagaland itia ki situation te jai ase. ENPO laga issue ase, ENLU laga issue ase, five tribe laga issue ase, reservation policy. Especially from Tuensang, amar ENPO laga tribal leaders pura Kohima te ase. Kali Nagaland ki hobole ase najane. Amar minister tu hoile cabinet ase. Especially amar Eastern Nagaland te, ifale tu hoile tai ekla ase. Mon te duita ase, Longleng te nai. Tinjon ase. Tai ahibole bishi koshish korise. Moi asha kori ase, yate itu colony laga itu program banabole minister ghor te ahise. Minister moi ke matise. Amar duijon bohi kena itu program tu, program hole kotha korise. Minister para koise, prepone nokoribi. Apuni NST ward para ki koise? Sir, apuni laga time lobo koise. Minister ki koise? Prepone nokoribi. Feb te lobi. Moi ahibo koise. Hoile bi joa borson tak tai enika time bishi tight howa para tai ahibole para nai. Joa borson tini kokai moi ahibo nore. Apuni nohoile bi jai kena. Aji bi etu present apunar amar laga jaga te apunar present kuri dibi kowa para. Aji yate ami para loi kena amar mandal te kisan ase, yuva ase, mahila ase, Scheduled Tribe caste laga ase, minority ase, aro mandal parents party ase, 150 manu ase. Tate para president khan loi kena aji tai khan type dibo pari kena ama khan din bia hoile bi apunar NST laga blessing lobo koi kena Jubilee blessing lobole ama khan ekdam khushi pai. Aji phujor 9 baji te minister laga ghor te ekelog jama kuri kena prarthana kuri kena aise de koi kena etu bi ekta apuni khan sob ke janai ase. Aji etu Jubilee te kiman ward para NST khan para matia nishina ahibo parise. Apuni khan sob ke Jubilee salam greeting janai di ase. Aro minister para ekta kotha koi di kena ase, moi etu he kobole ase. Minister para koise, NST to moi laga bacha ase. NST manu khan kut jaga te dukh pai, kut jaga te khushi pai, sob jaga te moi Pasha Mongba, apuni khan samne te moi khara ase de, bole kobi de koa. Apuni khan etu koi di ase. Aji program 10 baji te start hoise. Minister aji morning ami ke eneka telephone korise. Oi, apuni jabi. Oi, moi physically to attend koribo nwaribo. Hoile bi amar laga atma to etu NST te thakibo. Moi 10 baji te moi bi kot jaga te thakile bi moi silent prayer kuri dibo. Le koi dibi de koa ekta koi di ase. Kiman ward para yate NST te matia aise, apuni khan bi etu Jubilee nam te aha to yate blessing pai kena jabi de koi kena etu bi jani di ase. Once again, aru bi amar mandal para kiman manu aise, khushi para aise. So I, on behalf of the 53 AC Tuensang Sadar 1 nam te apuni khan sob ke happy Jubilee greeting sob ke janai di ase. Bishi kotha nokobo. What is Jubilee? Jubilee tu ki ase? It is not a fest. Hey, etu phase nohoi de. Apunar Jubilee dina, count your blessing. Within 25 years te, Isor pra apunar family pra start kuribo de. Mota aru maiki, apuni duijon laga bacha majot te ki difficulties te aise koile bi, within 25 years te, Isor pra bacha bole di kena, aji tak loi aha. Count your God blessing. Isor laga blessing count kuri time ase etu. Bible te ki koi ase? Jubilee means set free from the bondage of sin. Set free from the bondage of sin. Sin pra bandi kena rakha. Free kuri bole dia. Chang ko te di shapue kha mo ko solo ap ti time ase. Moi etu he ekta kotha kobole mon ase. Apuni khan family majot te, bacha majot te, ama baba majot te, within 25 years te, nimila, kotha nimila, bhabana nimila kena thakise bole. Aji din ase, Isor ke maaf mangibi, kile etu Jubilee ase, phase nohoi. Count his blessing. Isor laga blessing count kuri, 25 years laga count kuri laga time ase etu. Apuni 25 years etu colony te thaka time te, your friends, your elders, na, apuni laga kokai, bhoni, bhai, ghor manu ke, apuni pra jukum pabole di kena thakise bole, apuni pra bia kotha kuri kena thakise bole, apuni maaf nadibole, tai ke tu maaf nadibo. Moi promise kuri ase koi na. Kunuba tu thaki de. No. Jubilee te maaf paise kuribo lage. Apuni duijon handshake kuri kena Isor ke prarthana kuribo lagibo. Kunuba manu apuni logot power ase koi na, manu laga mati chingi loise. Manu laga ghor chingi loise. Manu laga property chingi loi kena ase. Apuni laga sati mon bia pai ase apuni opor te. Aji Jubilee din te etu wapas kuri dibo lage. Etu ke koi Jubilee. Etu ke koi Jubilee. Etu ase. Etu karne Jubilee dina curse ekta ase. Blessing ekta ase. Moikhan yate jama kura toh blessing loi kena jabole koshish kuribi de koi kena Jubilee naam laga ekta koi di ase. Political side pra aha ase. Ekta kotha toh koi kena jabole mon. Yate ami man kuri thaka president, ward president, ward council, gaon bura khan, aru apuni khan laga leaders khan, leader khan, kiman manu ase? Out of 15 ward ase de, etu sadi. Out of 15 wards, the biggest ward is NST, having 34 polling station in Tuensang. Highest vote bi NST te ase. Kiba ekta development board, kiba thakise koile, kiba ekta problem thakise koile, etu sector te, please, ward chairman para loi kena, president para loi kena, elders khan para loi kena, government ke depend nokoribi, department ke depend nokoribi, political ke depend nokoribi, para tak colony te apuni khan para lead kuri kena kam kuribi. Kile koile, out of 15 wards te, eldest son tu apuni khan ase. Eldest son. Apuni set example kuribo lagibo. Apuni laga piche te 14 wards ase. Apuni khan NST wards para ki kore, hodai sai ase. Apuni bhal kam kurise koile, the remaining 14 wards para bi bhal kam kuribo. Apuni colony te saf safai te neat and clean, cleanliness drive hobi, development work hobi, ki ki hoile apuni khan para te wards leader para loi kena kam kuribi. Apuni khan napara puri ja humai di, napara kiba thakise koile, department ahibo to rasta te. Apuni ke log kuribo department ahibo, administration bi ahibo, government bi ahibo, aro apuni khan elect kuri kena rakhi dia Paisang Mongba bi apuni khan logo adha rasta te log kuri ahibo. Eneka kurile kam tu success hobo. Yate aji program te kotha kobole tu bishi ase manu. To ami laga kotha yate wind up kuri ase. Bishi khushi pai ase, amar, ami pura loi kena 53 plus 31 bi. Etu NST Silver Jubilee, Isor ke dhanyabad dia, thanks dia. Apuni khan laga blessing down kura din de, ama khan bi blessing pai kena jabo de, koi kena, ami yate ami la kotha wind up kuri ase. Last de, I on behalf of the GSC, sob naam para, apuni khan kiman yate jama kuri na ase, kiman ward para ahi kena ase, sob ke happy Silver Jubilee greetings janai di ase. Thank you. Now we shall move to short speeches, Delegate 5. Draws 1, Shrimati Lichongla Dongbi Rupta, NCS, Deputy Commissioner Tuensang. Draws 2, Shri W. Akamchang, President, Tuensang Town All Ward Union. Draws 3, Shri K. Alipa Sangtam, President, United Sangtam Likam Committee. Draws 4, Shri N. Achong, President, Jongbo Citizen Union, Tuensang Village. Now I give time to one after another. A very good morning. Members kiman ahina ase, on behalf of the District Administration Tuensang, apnan ke Jubilee greetings janai di ase. Mohan bhabna kuri ase, pua thakia time te, aji din bhal hoile kiman bi bhal na koina bhabna bi kuri thakibo. Hoile bi pani giria etu bi moi toh khushi ase. Kile koile toh kun bi napauribo. Pani girile bi mohan complain hi kuribole ase. Din bishi gorom hoise koile bi mohan manu la niyom ase. Mohan complain kuri thakibole la bishi dukh ase. Nohole toh sunlight bishi hoise, bohibole napare, gorom ase, eni complain kuribole ase. Etu pra Isor mohan la mon jania nishina olop thanda bi kuri dise. Ekbar pani giri olop khotom bi kuri dise. Etia pani giri ase, hoile bi let's take it as a showers of blessing. Mohan blessing ekta, package ekta pa time te, ketiaba bhal bi thake, biya bi thake, milai mili sob thake, etu pra, etu la piche te blessing dangor ase, etu la expectation pra mohan sob etu khushi pai kena Jubilee manibo kena ekta moi la bhabna ekta share kuri ase. Mohan yate planning committee aro mohan yate etu NST ward la chairman khan, members ke kiman dukh pra organize kuri kena koa nishina mohan NST ward sobse dangor ekta ase with so many polling stations. Aro location bi mohan yate rasta nohoise koile toh bohibole jaga nathakia mohan dikhi kena mon aram bi nohoi. Hoile bi sai ahishe koile past 25 years, 2000 pra start hoina ahi 2025 te, apnan ward members, I really take this opportunity to acknowledge and say thank you to the past members of the colony. Tan humble beginning pra, chutu ekta pra, mohan colony bhal karne, mohan etu ward tu form kuribo koina start kurina ahi kena thakibo, ahi kena 25 years pungcha karne, past members agete mohan tan ke remember kurise, tan dunia te thakia nai koile bi tan ke bi acknowledge kuria, tan la family members khan ke bi thank you koina janai dia ekta thaki di ase. Sai ahishe koile mohan colony laga unity thakia pra aji etu pungchise. Etia aji pra loi kena next 25 years te mohan yate thakia bishi bhag nathakibole pare. Youngsters khan khara kuri kena apnan Golden Jubilee lobole ase de. Apnan la unity manu ke dikhai dibo lage. Mohan la special guest pra loise, apnan lead kuribi koise. Moi bi etu kobole mon ase. Manu bi 25 years koile bacha nohoi. We consider it as a matured person. 2000 saal te bacha ekta junam kurina thake, aji shadi hoina thakibole bi pare. Aji tala bacha bi thakibole pare. Government servant service te bi 21 years hoise koile, tai ke minimum age tu 21 koina kam bisaribole pari jai. Marriage hobo koile bi maiki karne tu yes, 18 years ase. Mota karne minimum 21 years rakhi kena. Etu la piche te tu law pra bandibole na pare. Tai shadi kuri jaile bi kun ke loise koile bi law pra bon kore na pare. Matured ase koine rakhi. Etu nishina moikhan la ward aji ahi kena 25 years hoise koa tu, moi etu kobole koa tu, bacha nohoa hoise, mature hoise. Apuna la example para lead kuribole lage. Aro moi ward khan ke bishi bhag khan moi koa time te moikhan laga ward manu aha ja kuria time te para kinika laga manu NST colony te thaki ase janibole moi etu kobole mon ase. Moi sam te kitiaba apuna bishi bhag moi ke najanibo, log nakuri thakibo, hoile bi moi rati hoi kena moi theng para birai thake. Moi etu colony te hodai round kuri birai. Rati fini. Rati hoise mask bi lagabo, eni birai thake, khorai thake. Hoile bi birabole khushi pai. Kile koile tu colony aro rasta kopal bhal man town te sobse bhal rasta tu etu colony te bhal kuri ase. To 10 kondi na, 10 kondi hawra walk jabo koi etu la colony te man birai thake. To ena time te man tha time te safa rakhia dikhi kena moi ward khan ke moi congratulate kuri mon ase. Kile koile tu sanitation is very important. Jubilee ase kile sanitation la koi ase na bhabna na koribi. Hoile bi apuni khan, I wanted you to lead by example. Kotha koa para nohoi. Hoile bi apuni khan kinika, apuni khan social work bi moi koria moi dikhiche apuni khan Jubilee karne. Hoile bi hodai de safa rakhia ekta dikhia para apuni khan ke congratulate kore mon ase. Apuni khan etu nishina man dusra khan ke lead kuribi etu kobole mon ase. Ward dangor ase koile bi law and order issues ulabole nadiye. Etu para etu ward khan apuni khan mon mila thakia para etu pari ase de. Age te special song kuria te bi koi kena ase. Unity thakia para, bhal leaders thakia para lead kuri ase koina tan kana te bi apuni la naam khan bi hali na kurise. Etu para lead by example. Apuni law and order issues na ulai di kena district administration, police khan ke dukh pabole na di kena, dusra public khan ke dukh pabole na dia, apuni la leadership bhal karne ase, lead by example, etu kobole mon ase. Koa nishina, we should, moi ward khan almost call ahi kena ase, etu para moi etu opportunity loi kena moi apuni khan sob ke kobole mon ja toh, we should be able to pay for the services. Man bishi bhag man services tu lobole mon, facility lobole mon, hoile bi man derabole mon najai. Man free, free, free hi bisari. Hoile bi moi kobole mon ja toh, hoi, bhal kam kuri ase man NST khan. Waste segregation te bi bhal kuri ase. Ahi kena apuna la contribution bi bishi bhal ase. Hoile bi moi ward khan ke kobole mon ja toh, apuni khan aji para loi kena age para bi bhal kam kuribi de, etu kobole mon ase. Safa safi thakia toh mon personal life ekla karne nohoi, sob laga karne bishi important ase. Bimar bishi toh mon safa safi nathakia para ula ase de. Sai jaile mon dusra district khan te sai jaise koile, aina mon Tuensang district te scrub typhus bi mon Tuensang te olop bishi thake. Ki karne ase koile, hoi mon agriculture toh mon la basic aro mon la base ase. Hoile bi mon nijor safa safi kuribole naparia, nohoise koile mon cleanliness maintain kuribole naparia de mon bimar bishi lage bi mon thaki jai. Hawa pani laga bimar thake. Hoile bi mon ketia safa thakibo, etu time te etu khan sob avoid kure. Etu para moi apuni khan ke segregation of waste, etu apuni khan ke insist kuribole mon. Aro koa nishina moi la facilities karne, services karne apuni khan pay kuri diye. It will be sanitation fee. Mon kotha kotha 80 rupees, 100 rupees bishi ase bhabna kuri ase. Hoile bi jaina dukan ekta te andaz saman ekta te mon 1000 bi philabole mon chinta nai. Hoile mon 100, 90 rupees, 80 rupees dibole mon najai. Aro mon la letera tu sob mon nala khan te philai. Hoile bi apuni khan ke kobole mon ja tu sanitation fees khan bi bishi important ase. Etu para drivers khan laga salary kuribo, etu para gari maintenance kuribo, etu para mon la letera khan loi jai na garbage dumping site te philabole ase. Etu para sanitation fees khan, services, facilities karne apuni dibole alchi nalagibi de kobole mon ase. Government side phini para ahi ase, moi pani karne bi apuni time te payment kuri kena moikhan facility tu cholabi kobole mon ase. Bishi manu pani khabole mon jai na supply water napai. Hole moikhan la ward khan te pai kena ase. Apuni khan timely payment kuri dibi. Ahina power sector phini bi moi etu kobole mon ase. Moikhan complain kore bishi bhag power fluctuate kore, load shedding bishi kore, transformer khan biya hoise koina moikhan complain kore. Hoile bi moikhan para judiciously power cholabole najania para moikhan 10 toka la dam cholabole moikhan 100 la load chola nishina. Moikhan etu para ekbar meeting bi kuri kena paria tak moikhan heaters khan, induction khan nacholabo de koina moikhan ekbar ward khan ke bi khobor dise. Etu para dusra moikhan especially Kohima phini khan tu etia sob prepaid te jai ase. Moikhan bi kali porsun torsun te moikhan la jaga te bi prepaid ahi jabo, prepaid metering. Etu para moikhan etia para judiciously cholabole janise koile, etia para loi kena moikhan la services karne moikhan payment kuribole janise koile, ek din ahi kena moikhan la pungcha time te moikhan asuri nalagibo, moikhan bi jani kena judiciously cholabole paribo. Ena ward khan ke khushi pai ase, Isor ke thanks di ase, aro moikhan yate ahi kena boa khan sob blessing pai na jabo. Special guest para koa nishina moikhan ekjon ekjon ke maaf kuribole la time ase. Let's forgive, forget, aro next 25 years te kiman jon thaki kena Golden Jubilee celebrate kuribo, etu karne bhal kuri kena aji para etu din bhal kuribole karne next 25 years karne kam kuribo, milai mili kena kuribo, ahibi koina yate moi la kotha ses kuri ase. Isore moikhan sob ke bless kuri. From the office of the Tuensang Town All Ward Union, and it also like to congratulate NST Ward for achieving this milestone of 25 years since inception. Tuensang Town All Ward Union thanks the Jubilee Planning Committee for inviting us. 25 years is a big achievement in anyone's life, especially of a union or group, because this landmark will be possible only through unity, oneness, and cooperation among leader and its members. NST Ward, this is the time to introspect. What are the good things that your ward has achieved reaching here? What contribution have you made in the progress and development of your ward in the last 25 years? Where do you see your ward in the next 25 years? What objectives are you going to take for 50 years? What goals are you going to seek for the next 25 years? We all being human, I know there might be misunderstanding arises among leaders or with members. Today is the time to forgive one another all the wrongdoing and seek a common goal for the better progress and development of your ward. I once again congratulate NST Ward Tuensang for this 25 years landmark and also would like to wish you all peace as we step into 50 years of journey. With these few words, I conclude my speech here. Thank you, Kumai. Aji 25 Silver Jubilee NST Ward laga years, sob logot etu Jubilee laga blessing sob pabo koi kene etu khushi janai di ase. Aji ama khan Jubilee laga jama kura toh meaning dangor ekta ase. Sob mon te bhabibi. Ki kobole ase, etia amar young pra bi sob koise, deputy commissioner sob koise. Etu Jubilee laga toh ama khan etu Ishwar laga loi thake hoile bi ama khan Jubilee koa laga toh program kiman loa laga chari bi hoile Jubilee laga meaning toh dangor ase. Sob koi jaise, Jubilee laga toh etu bhalke loile jodi blessing dangor. Aro ama khan curse bi ekta nisina eneka hoi. Najani kena loile, same najani kena loile to curse bi hoi jai. To para ama khan etia NST colony khan to para tak ami sai hisab to 1994 up to till date moi sai ase. Ami bi NST te program te bi kobole ami ekla halise, ami to NST manu ase. 94 pra situation dangor ase de. Yate etu sector te one time te to pura etu manu bi thakibo nwari kena pura etu out hoise. Morok ki kuta tak bi hala kura nai. Kile mane etu situation to heavy thakise. Hoile bi leader khan bhal hua para sob kotha kuri kena, etu nohobo. Ke, aji para to etu system to chulibo nadibo koi kena control kuri kena para tak etu ekta mon kuri kena etu NST sector to wapas etu ama khan bhal para etu chuli jai ase de. Aro etu sub sector etu moi kobole mon jai to NST khan to chakara bi kure. Kotha bi dangor dangor koi, hoile bi na, nedi clean kuribo, ki kuribo koile, ekta mon hi hoise, leader khan bhal howa para. Office bearer etia aji nathaka, change kuri thake, etu dunia tu. Ekta ekbar thakibo, ekta ekbar thakibo, hoile bi. Aji eke laga bi. Etu bhal hi ase de, etia president khan bi bhal hi ase. Mon ektai hoi. Etu para ama khan etu sector te aji tak to kotha bi etu badmash bi kobo koile mon na ulai. Moto khai kena rasta te etu kheli meli kura to eneke leader khan bhal howa para. Etu para ami khan aji jubilee loa to ini jubilee loise, etu time te loise na bhal hoile bi next ama khan 50 years te to ama khan bi aro bhal improve kuri kena dusra sector khan logot bi ama khan laga bhal name to dikha bole. Etia leader khan kiman jon ase, etu next te bi kun jabo, etu howa pai ase koi kena ama khan bhal etu next te bi jabole leader khan etia kinaka close ase, etu nishina thakibi de koi kena etu ekta. Ami to tai khan kam iman ulai, kiba hoile bi ami to tribal laga, ENPO laga, every day. Kunba time te nohoile, sipai nishina, itya, itya, itya koa para, time bishi napai, hoile bi. Ami nathakile bi, NST ward etu, planning committee aro etu office bearer khan etu, bhalke etu jubilee mani bole arrangement kura to, ami to bishi thank you de koi kena etu bi koi ase. Aro aji jubilee laga matlab to ama khan aji loise kotha nohoi hoile bi alag alag itya program khatam hoi kena jaile bi sob laga etu ghor te jai kena nijor nijor family te etu prarthana aji ama khan bhalke etu lobo para to sob para etu mokhi nohoi kena prarthana bi sob ghor te etu jubilee nam te aji etu sob ghor te lobi de koi kena etu bi jani di ase. Aro next day bi ama khan ki loi jabo etu ama khan bhalke loi jabo. Aro last te etu NST sector te ami khan dikhi dikhi manu bhal khan bishi etu yate jubilee te nathaki kena life bi jai ase. Tai khan laga kam kunba toh bhabile ama khan etu ekdam afsos bi hoi. Hoile bi Isor laga program ama khan ma pe pura junam pai kena thakibo moribo. Exact ama khan etu flower nishina ase manu life. Journey aha laga ase etu para aji para jubilee nam te ama khan mili kena kunba jaga thakile te aji para ekta mon aro strong kuri kena milai kena jabo. Ekta mon ekta thing jabo de koi kena ami jubilee nam te khata para etu janai ase. Thank you. Respected convener, Mr. Jambong Gela, please, Nagan Ganda. Etu ward, NST ward, recognize kuribo karone amar Jambong Council ke tai khan NOC bhangi thakise. To ama khan NST nohoi kena ama khan laga 15 nam dibo koi kena ama khan bisari thakisile. Hoile bi first amar Dongko Council te leader khan NOC dia to NST word di kena thakise. Nohole etu word to hoile amar city laga naam etu Jamshobung, Jamshobung ward ase. Jamshobung ward, Jamshobung meaning to yate orchid, orchid flower thaka karone amar baba baji pra etu phul laga naam di kena thakise. Hoile bi ama khan first etu NOC dia time te etu NST word dia pra ama khan etu ama khan city laga naam dibole, phul laga naam dibole napara hoi jaise. Hoile bi next day, etia to hoile etu silver jubilee ase. Next golden jubilee to hoile etu laga naam dibole ama khan council khan etu kotha to kuri ase. Etu apna khan mon te rakhi thakibo. Etia koi aha nishina, etu 1994, 95, 96. Etu time te, etu colony tu, etu ward, ekdam thakibo nware kena. Khali etu ward hi nohoi, all Tousem town manu thakibo nware kena, eneka dikdar pai thakise. Hoile bi, amar Tuensang village council khan milai kena, Tuensang town te floodsheet khulibole nadibo. Tuensang town te shanti banai dibo koi kena, ama khan etu silent procession kuri kena memorandum government ka submit kuri dise. Next morning te ama khan etu underground bhai kokai khan kotha namani kena amar bosti te, amar bosti pra silent procession etu floodsheet noholibo koi kena eneka kura time te aro amar bosti attack kuribole eneka ahi kena ama khan dikdar pai thakise. Hoile bi etu tai khan iman dap kurile bi amar bosti pra continue etu ki hoile bi Tuensang town te floodsheet ulabole nadibo koi kena bhai kokai khan logot bi para tak milabo karne kotha kuri thakise. Kotha kuri kuri kena etia ama khan place te shanti te bohi ase. Etu nishina continue thakile jodi ama khan silver jubilee hoile bi, ki jubilee tu hoile bi, ama khan hoibo nware kena dikdar pai ho, dikdar pai thakibole asile. Hoile bi ama khan para tak ama bosti pra eneka control tu kuri ase de koi kena etu bi apna khan logot janai di ase. Bishi ward, bishi sector pra naam change hobo karne ama khan ke NOC to mangi thaki, para tak di thaki. Etia Tuensang town te tinta bosti, Teshao, aru Lungphang, aru Tongjansang koi kena etu NOC ama council pra, Dongko Hill Council pra NOC di kena eneka village tu recognize hoi jaise. Aru etu inauguration bi kurise. Para tak ama khan goi ase, NOC ama khan di ase. Bosti recognize kuri dise. Unity nathakile kini hobo? Unity thakibo lagibo. Aru kunuba ward ke hoile silver jubilee bi pal hoi jaise. Jubilee pal hoi kena, pal hua loge loge nimila hoi jai. To nimila kena thakile jodi jubilee kura to ki meaning hobo? Ama khan labh pabole eku nai. Etu karone ward te kiman jon leader ase, aru ward member, ward te, oi, ama khan name tu eneka ase, ekta bosti laga ward nabanai, alag alag bosti pra, alag alag jat pra ahi kena ward banai. Etu ward under te thake. Ekta bosti laga hi nohoi. Hoile bi Thakibole kuntu ward te jai ase, ama khan jani kena thakibo lagibo, mile kena thakibo lagibo. Eneka hoile to, namile kena thakile chutti, ama khan bi dukh pai. Ki misa hobo? Bishi dukh, leader khan bishi dukh pai de. Etia tinta bosti recognize hoi jai. Konoba bosti te hoile namile ulai jai. Etu stop kuribole bi leader khan bishi dukh pai. Council khan bishi dukh pai. Etu nisina nathakibo lage. Etia ama khan Tuensang town te aro ekta bosti recognize kuribole ama khan ke NOC mangi kena ase. Mangdang village koi kena. Etu bi di kena ase. Jodi Isor morom kurile, Isor morom kurile, aro mane take up kuri dile jodi, etu bi recognize hobole ase. To ama khan Tuensang town under te bosti kiman recognize kuri dibo. Ama khan etu bi ekta blessing ase to. Hoile bi etu chulabole najanile jodi, kineka hobo? Etu leader khan laga kotha ami manibo lagibo, leader khan bi milai kena thakibo lagibo. Eneka hoile to ama khan ward kiman dangor hoile bi, bosti kiman notun notun bosti khuli jaile bi, etu mili kena thakile ama khan reason napabo. Etu bi ase de. Etu karne ama khan sob laga baba tu, ma tu, DC laga ma tu, baba tu, ama DC ase. Next te hoile, ama khan bosti, Tuensang village nisina, Tongpo Hill citizen nisina, etu next te hoile ama khan bi ahi ase. Ama khan bi dukh pai. Ami koa, aji koa tu, dukh pa karne koi ase de. Namili karne etu milai dibo karne, ama khan bishi dukh pai. 1 mahina, 2 mahina bhitor te bishi Tuensang town laga namile kena thaka gondogol to amar council te milai dise. Milai dise. Etu nisina continue kuri thakile nohobo de koi kena, time bi mari kena pathai dise. Eneka ase. Aru ama khan etu huru ase. Hoile bi amar Deputy Commissioner to amar DC laga baba ase, ma ase, tar kiman etu para diktar pai thakibo, kiman dukh pai thakibo. Etu karne amar Jubilee naam di, amar council para, council naam di, short speech, kotha kobole dia, ami etu bi koi di ase. Milai kena thakibo lagibo. Namile kena thakile jodi ama khan blessing napabo. Jubilee name, Jubilee laga name tu hoile ekta blessing ase, ekta curse ase. Ama khan curse loile kine hobo? Curse tu nalobo lagibo. Blessing ekta lobo lagibo. Amar Thank you all for your wonderful speeches. Etia moi khan next program te jabo. Now I kindly call upon Shri H. Saman Chang, Convener, History Committee, to share with the congregation of history of NST Ward. Ke NST Ward ke ta ram sob to, aron sob. Ekta ama ke NST laga history kineka banaise, etu karne ama ke time dia nimite program committee khan logot te bishi khushi ase. Aro history ase, bishi kotha kobole thakibo. Apni khan olop der kuri kena rukhi dibi koina request kuri ase. Etia hobo koile 3-4 ghonta hoile bi etu kotha nai. Hoile bi short short para ama khan jun dia ase, short short para koi dibo. NST part to poila ate te koa nishina ama khan Sri Ali Baba para koa nishina bishi dukh samne te koa nishina ama khan president, mandal president para koa nishina NST part to bishi dangor ase. Population etu nishina ase, area dangor ase. Eneka thakile bi ama khan high school A under te thakise. Bishi dukh pai thakise. Eku kuribole napare. Khali colony thaka toh. Colony thaka toh bhal nai koina ama khan olop solop thaka manu khan ama khan milai kena 2011, 10, 11, 10 nishina August. Etu te ama khan 3 year timber jama kurina last 12 te ama khan jama kurina Ama khan bi union banabo de, banai kena 2000 pra aji tak ama khan 2000 pra ama khan bishi dukh kuri, kobole napara dukh kuri thaki ase. Eku thaka nai, jaga tu dangor ase, manu tu bishi ase, hoile bi development khali khali nishina hi thake, bishi andhera nishina, jungle nishina thake. Etu pra aaj enika tu kia ase koile ama khan few manu khan, elders khan milai kena ama khan jama kuri kena kam kuribo de, koile union banabo de, union banai kena first pani thaka nai, pani karne sahab khan logot, engineer khan logot kotha kuri kuri kena pani ahi. Light, dim light thakise. Next program, we have Jubilee message to be given by Shri Sanjilo Karjan Sir, Pastor, Tenyimi Church, Tuensang. Now give time to Pastor. Comperes for giving me time. Jubilee greetings, moi la family aru Tenyimi Church Tuensang la naam de sob ke bi ani di ase. Respected special guest, DC, sob ke bi khushi janai di ase. Weather enika ase, moi church te hoile toh 1 ghonta upor lage, loi loi. Hoile moi aji 10 minutes pra bishi nalobo. Isore morom kuribole dibo. Moi aji Jubilee laga te moi ke message dibole laga time dia karne planning committee khan ke thanks di ase. Etu moikhan ke morom kore, nupuncha manu, thaka manu, nathaka manu, sob ke bi morom kura laga Isor ase. Tai toh justice la God ase. Koa nishina, moikhan etu ward bi ekbar toh olop dukh pai thakishe pare, hoile bi tai morom kurina aji enika 25 years enika punchibole dia toh tai laga morom ase. Etu pra he yate moi moikhan laga Jubilee kotha koa time te Bible te hoile toh 50 years hoile Jubilee hoi, hoile bi moikhan Jubilee 25 years celebrate kura time te moikhan ekta janibo bole mon ja toh Isor toh Jubilee rakha toh sob manu ke morom kuribo karne, sob manu ke opportunity dibo karne tai rakhi dia ase. Kile mane dukhiya manu hoile bi, thaka manu hoise koile bi, tai sob ke morom kore. Etu pra specially Jubilee hoile toh tai dukhiya manu, diktar hua, dukh hua khan hoise koile bi, tai pra opportunity dibo, ekbar chance dibo, aru etu pra takhan laga dukh thaka toh bhal hoi jabo para laga, etu kura laga Jubilee ase. Moikhan sob bi jani ase. Etu nishina moikhan Bible te bi saise koile, moikhan Psalms 89 verse 14 te likhise koile toh, "Righteousness and justice are the foundation of your throne. Steadfast love and faithfulness go before." Moikhan la Isor toh justice la Isor ase de. Etu pra he moikhan Isor ke jana manu toh para tok moikhan justice deliver kuribo lage. Etu he moikhan Isor jana manu thakibo lage. Aru moikhan bhabishe koile moikhan laga ward laga kotha te hoishe koile toh, moikhan laga ward leaders khan toh, moikhan laga baba ama ase. Etu ward laga toh, moikhan DC ase koile bi, tai kiman bhal kuri jabole mon jai bi, tai laga kam dangor bishi thaka pra, bishi alag alag thaka pra, sob laga diktar dukh najanibo pare. Nohole bi government hoile bi, nohole bi moikhan laga MLA hoile bi, tai moikhan laga sob laga dukh diktar najanibo pare. Hoile bi moikhan laga ward leaders toh, moikhan ward te kiman manu ki dukh ase, ki kon te kandi ase, kote nakhai na humai ase, moikhan jana ase, jani na thaka ase. Etu pra he ward leaders khan hoishe koile toh, apni khan Isor laga form te thaki na, etu justice deliver kuribo laga toh, etu moikhan la ward members ke, etu apni khan thaka laga ase. Isor pra apni khan ke anoint kurishe, appoint kurishe. Etu pra he apni khan hodai leaders thaka time te apni khan janibo lage, Isor toh tai laga representative apni khan ke yate rakha toh ward manu ke. Isor toh justice laga Isor ase de, koa laga apni khan ke rakhi dia laga ase. Etu pra apni khan kam kurina aha time te Bible te koa nishina apni khan moikhan sob hoishe koile bi Proverbs 21 te moikhan ke koishe, "Open your mouth for the mute, for the rights of all who are destitute. Open your mouth, judge righteously, defend the rights of the poor and the needy." Apni khan toh hodai manu kotha kobo napara, manu voice kuribo napara, dukhiya khan kotha kobo napara hoi jai, tahan kobole mon jaile bi napara hoi jai, jai na manu ke log kuribo napara hoi jai. Apni khan toh tahan la voice hobo lage. Apni la colony te kiman manu kandi ase, kiman manu dukh pai ase, apni khan tahan la voice hobo lage. Eneka kurile Isor laga justice toh tahan bi hosa bi mohan la Isor toh justice Isor ase ho. Dukhiya manu ke bi morom kura la Isor ase ho. Modot kura laga Isor ase ho. Kurina janibo para laga ase. Etu para etu mohan kitia bi napahoribo lage. Apni moi jon leader dia toh mohan nijor khushi para nohoi. Isor para choose kura laga ase. Etu para apni la time te, moi laga time te, mohan hodai etu bhabna kurina, Isor toh tai laga justice deliver kuribole moi ke rakhise koina, etu mohan janibo lage. Hallelujah. Bang bang la bu. Sa bu bu bunyi bau Jisu. Ama bai bu sana shanga le sa bu da no. Bunyi bau Jisu. Ko Jubilee o shanga. Kaduwe logo. Jubilee Governor Lion. Baba ji President. Ward President. Kawala bunyi bau. Kaduwe logo.